Hai, duhdawtmi nan zaten cibai sal le, tuiṭum khalah rawl ei tithawtertu kan duh tlangpi bikmi rawtuai ka run kio ding. Rawtuai hi cu a ngainatu ih hrangah cun a ziangti vekin tuah khal sehla a thaw em em mai ih, tuah cun a kio ten ka run kio ding ih, himi rawtuai hi tluan thum in ka hmang ding ih, khasuan sen, khasuan rang, hmakphek tite pawl hi ka phom ding. Hihi pazun choh a si, pazun choh khal hi ka phom ding. Awle tu cu ka phom ṭheh thlang ih, hihi pazun choh ka phommi kha si ih, cun hmakphek a si. Khasuan sen ka phommi le khasuan rang ka phommi te pawl thaw in a kio ka man thlang a si mai. Ka run kio thlang ding. Awle a hmaisa in ka kio hlanah rawtuai hi hitite hin in ka thlek ta ih rawtuai lawng hi ka run suang ta ding. Ka kholhfai ṭheh zo, rei lote ka run suang ta ding ih, himi hi ka suannak ding tisa an ra so thlang ih, rawtuai ka thlekmi te pawl hi ka vun thlah. Rawtuai hi a hmin cia a si nain kei cu ka tuah zik ah hin in bawl zik a si lo le kio zik ti vek te ah hin in hitite hin in ka khol ih ka suang ta ṭheu, minute 3 in 5 tiang hi ka suang ta ṭheu. Awle tu cu rawtuai hi a ngah thlang ih ka vun la ding ih a ti ka zet kei, a kio ka man ngaingai a si mai. Ngapih te tla ka rawih ding ih ruangah ka kio ding le tam ve si, siti hi awm ang tawk tein in ka vun tuah. Cun aieng le aiawngṭi hmuh te hi ka vun thlah ta ih hmaisa in, cule khasuan rang ka phommi te hi ka vun thlah le hmui dingin ka vun kio ta kei. Meisa hi dim tein ka ret ih an ra hmui zik thlang tiin. Khasuan sen le hmakphek ka phommi te hi ka vun thlah le. Cu ṭheh in ngapih hi hiti zat in ka rawi ih ngapih kan duh lo a si le rawi lo khal a theih thotho. Rual tein ka vun cok le sal hai ta ih an ra hmin rual thlang tiin pazun choh ka phommi te hiti ka run thlah le. Awle tu cu an ra hmin in an ra rum nasa hai thlang ih tuah cun himi nitui rawtuai ka suanmi te hi ka run thlah. Cule rual tein ka vun cok le hai ta ih cuihsin cite hi ka vun rawih. Ngapih kha ka rawih zo ih ruangah cite tla hi tam tuk ih rawih khal a ṭul cuang lo. Cule cetta hmoh te thaw in, cetta hmoh hmehhan ti vek ti kan duh lo a si khal le, rawih lo khal le a theih thotho. Himi a thil rawihmi te hi cu mai duh dan dan te ih rawih a ngah. Ngapih kha ka rawih ih ngapih hi a al ih ruangah cite tam tuk rawih sal a ṭul nawn lo ih a tawk cia a si ko. Tihin rei lo te ka run kiau ta lawk ke ih a thawtnak pawl tla rawtuai sungih va ciah neh dingin ti, va lut ṭheh, va ciah neh dingin ka run kiau ta lawk ke ih a ngah thlang a si mai. Rawtuai hi nawi deuh nawn in kan ṭhet, kan at duh lo a si khalah a phom te ih ti, rawtuai phom ih kiau khal le a theih thotho. Awle, tu cu rawtuai, ngapih le rawtuai kiaumi hmeh thaw te kan ngah thlang ih thaw nasa ding. Rawtuai hi cu a suan ih suan ih a singtu ih hman ih ei khal le a thaw ih tihang ih thlah, a bawl, a kiau ti vek te ih tuah khal le duhtu ih hrangah hi cun thaw em em mai. A duhtu, a ngainatu ih pawl hrangah hmeh thaw te. Awle, rawtuai le ngapih ka kiau dan te a cem tiang in rak zohsaktu nan zate parah ka lungawi, nan zaten sun ṭha, mang ṭha uh le.